Pherangke pen hemtun 15,000 arat aphan Lumbajong constituency angkang sanghan keron kepachetang. West Karbi Anglong District Administration ahin pen Hamren arongsopi pherangke klembangphu atum aphan kerap kepajir. Den Arong ahithi along ajat asonta anam pabat-o pen jorlongle. Den Arong Bazar Committee. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli, Wilbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Lumbajong MAC constituency MAC mate EM Roton Teron pen Lumbajong MAC constituency angkang non an pherangke pen hemtun 15,000 arat aphan lockdown ahut sanghan kerap pajir rong pusi aru isi arni pherangke aphan sanghan keron ahut EM Teron pen pachetak pon. Detpi lockdown mate kangkir kanghap ahut sanghan kachedorde arat aphan sanghan hithi rui thom angbong pherangke pen hemtun 15,000 arat aphan kerap pajir tanglo. Munthi meme alam ke rongsopi along phan 20 lapen rong along phan 70 arat do. Arve kejang botor bokan kaheno along ta lockdown ahut kerap pajir bomlo pusi aru isi arni Lorulangso EM Roton Teron amethang ahem along pherangke aphan sanghan keron ahut ningje. Sanghan keron along alangli chor Anumai Ingtipi, asopi banghini Doctor Bandita Teronpi, Amrita Teronpi, KSA, DSU, Youth Society atum ta nangcherapdunlo. Karbi আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টতো আমি লকডাউন সকলোৱে পালন কৰি আছোঁ। আজি মে'ৰ প্ৰথম দিন আৰু এই দিনটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল মে' ডে হিচাপে পালন কৰা হয়। আমাৰ শ্ৰমিকসকলে আজিৰ দিনটো তেওঁলোকে উলহ মালহেৰে পালন কৰে এই দিনটো। কিন্তু আজি লকডাউনৰ কাৰণে আজি শ্ৰমিকসকলে এই উৎসৱটো পালন কৰিব নোৱাৰিলে। আৰু মোৰ সমষ্টিত ডিফু হেডকোৱাৰ্টাৰত আমাৰ মিডিয়া বন্ধুসকলে অতদিনে ধৰি তেওঁলোকে ৰিপৰ্ট গোটোৱা, পাব্লিছ কৰা আৰু সকলো ক্ষেত্ৰতে তেখেতলোকে আগবাঢ়ি কৰোণা ভাইৰাছৰ ক'ভিড-19ৰ ৱাৰিয়ৰ হিচাপে তেওঁলোকে কাম কাজ কৰি আহিছে। প্ৰথম দিনৰ পৰাই মই আজিলৈকে ৰুৰেল এৰিয়াত প্ৰায় 85% মই ৰাইজক অকণমান হ'লেও সহায় কৰিবলৈ গৈছোঁ আৰু টাউনতো মই প্ৰায় 20% বা মই আজি সহায় তেওঁলোকক কৰিবলৈ কাৰণে আগবাঢ়ি গৈছোঁ। গতিকে এই সময়ত মই আজি এই মিডিয়া বন্ধুসকলে আহি পেলাই যিখিনি মোক সা সন্মান দিলে বা ময়ো তেওঁলোকক যিখিনি সা সন্মান দিব পাৰিলোঁ, তাৰ কাৰণে তেখেতলোকৰ ওপৰত মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Halapu CEM Tuliram Ronghang, Hills Area Development Minister Sum Ronghang lapen kethe keding atum lockdown kesung ahut rat aphan kerap pajir ponlo puta EM Teron pen alanglitum aphan kerap pajir. Covid-19 akeso avur somindar adang ke-ungplo pajok longri 12 Karbi Karbak akhei hako pen ingthirjir kedo kethak ahavar anta angni manghong nangchedaransi choklem chodam chotiki chophejo kachedam kachevang katikuk nangdokoklo. Keso avur kangdang longledetji aphan longri tin setame rongling rongphu kangthin het ajok atok ano arat atum akele kesung pen chetong nanglo. Lapuson pirthe adang along kaphere meme apor ahut setame pherangke klembangphu bangphi atum apran amoi chethongrut pen birta chala kepangrum kerik kesang asai plutple pin pen rat aphan pachini ponbomlo. Laso ajok West Karbi Anglong District Administration ahin pen Aru niphai isi arni Hamren arongsopi pherangke klembangphu atum aphan kanghon kajinso padosi kerap kipi pajir asai padopon. Methang methang ahem arit kachoboche along kematha karjang muchotji aphan pura pini pherangke atum aphan inut pen sang 20,000, dali 30, kecho jangthu 1 lin, sanitizer ibong, ri kacharsam asabon haihai pipajirpon. Kipi kipajir apor ahut DC Syed Isfagur Rahman lapen ADC Manash Das atum Hamren arongsopi pherangke klembangphu atum aphan Covid-19 avur kethur kaphere meme apor ahut setame ajo nerlo birta kerip kachepadukdun apot kachoro alamthe pajir. Hamren arongsopi pen KAT News apherangke Hundor Kro pen nangkelo birta. United Karbi Anglong Women Association pen Taralangso Lindok Rongpi arong along Aru isi arni so-arlo aphan kenangsot ahormu ronpon pusi nelitum apherangke pen nelitum along birta nangpale. United Karbi Anglong Women Association pen keron asai paprekdunsi Taralangso Lindok Rongpi arong along Aru isi arni arlosopimar aphan panongsi Stay Free, Dettol lapen ri kechepangthir adovai alang mate hand sanitizer ronpon. Rong abasapi aphan karcho pen kepangcheng ahormu keron amei along COVID-19 pen kachingrai thekji aphan chethan chimumsi cheroktok alam chethan pari. So-arlo aphan so-arlo hijansi cherap nangji pu keron amei along United Karbi Anglong Women Association Jalen Bangphi, Purnima Katharpi, Indika Bari, Monu Kropi, Monjir Kropi, Monjir Tissopi lapen Dengmir Ronghangpi atum chetongdun. West Karbi Anglong Menmeji Large Area Multipurpose Cooperative Society asai hem along Aru niphai isi arni adap porphai kep apor malom pen kechengsi BPL ration kedo lapen kave atum aphan card asang kepipon abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Kerap kepajir asai along nominated MAC Kamal Chetri, Board Chairman Detulal Hasnu lapen Menmeji LAMPS Chairman Bidya Sing Teron atum chetongdunsi alanglitum arideng pen ingpudun. Birta keripdun long ateng ke BPL ration card kedo atum ration card alo along amen kachethaptang aphai atengsi sang longponpo lapen BPL ration card kave atum do-an edon pen sang lin kep longponji. Anparta laso asang kepipon along party alam chipupepin pen rongsopi angkang pen chenglok atok ano along setame adontin ration card kedo lapen kave atum kerap longponji pusi pherangke athengno nominated MAC Kamal Chetri pen than pachinipon. বহুত কষ্ট পাইছে। সেই আমাৰ অসম চৰকাৰ তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুৰব্বী তথা আমাৰ লোকেল MAC Tuliram ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত আজি আমি মেজি লেম্পছৰ যোগেদি যোনটো চাউল বিতৰণ কাৰ্যসূচী লৈছে, আজি আমি প্ৰথমত লেম্পছৰ chairman, vice chairman লগতে মেম্বাৰসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কাৰণ তেওঁলোকে ৰাইজৰ কাৰণে যোনটো অভাৱ অভিযোগ চিন্তা কৰি আজি কাৰ্ড হোল্ডাৰ বা কাৰ্ড নথকা মানুহ 10 কেজি লগতে কাৰ্ড হোল্ডাৰৰ জনে প্ৰতিকৈ আজি চাউল বিতৰণ কাৰ্যসূচী তেওঁলোকে লৈছে। আজি আমাৰ ইয়াত CM sir আহিবলগীয়া আছিল, কিন্তু তেওঁ হেডকোৱাৰ্টাৰত থাকিবলগীয়া হোৱাত তেওঁৰ ৰিপ্ৰেজেণ্ট হিচাপে আমি মোৰ লগত তেতিয়াহ'লে হাছন ডাঙৰীয়া, ভেটেনেৰী চেয়াৰমেন, লগত মই আহিছোঁ। মই অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ CM Tuliram ছাৰক, কাৰণ এই কৰোণাৰ ভাইৰাছৰ সময়ত তেওঁ যে ৰাইজৰ যোনটো দুৰ্দশা চিন্তা কৰি ৰাইজৰ যোনটো সুবিধা দিছে, তেওঁক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগত তেওঁ আমাৰ CM ছাৰৰ পৰিয়াল, কাছে তেৰাপী বাইদেউক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগত Pherangke atum pen atok ano kahumri kepadobom apor penang an arong along sorkar pen akerap kepajir kenang muchot kedo arong kepangthek padopon. Laso atengsi Hamren arongsopi pherangke klembangphu atum pen Hamren constituency keparlo Tharmetlangso arong arat aphan kerap kepajir akenangsot dolang pura Hamren Police Station OC Dipen Das aphan kepachini ateng alangli sitame chedondunsi Jangmi niphai thomkep arni kerap kepajir asai kepadodam abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Hamren pen kilometer ingkoi doji kahelo Tharmetlangso don ingkoi ra isi arat aphan sang phurui athe dali kecho jangthu ingti lapen sabon kerap pajirdam. Laso arong along barla chala apor ahut ke kacheleng aphan sungpik khangjang. Sorkar pen akerap ta longlo pusitame la-an anat ke thangnat ta kali. Laso ajok kachonam kachoret longle lapen kachongdat kachotelo athai ave sitame kavedet ajok chethan un ipir akesung pen chetong nanglo. Bonta laso apor ahut Hamren police atum pen rat aphan kanghon kangjinso padoponsi rat aphan kerap pajirdam apot Tharmetlangso arat atum pen kachoro pajirpon. La pini ason thakthak sang ha nangkeron akaprek atum nangron mang dolo ma? Ave. Ave di. Aphrang sang lin pho dolo, pute pini la police atum pen nangkeron lo kechengsi lo di. Tu aphrang keron hun abang ke lin kor pho lake longdunvet lo. Oh, ante lapen aphi nangkeron abang dolang ma? Lapen aphi abang ke lin pho longdun. Sang lin pho pho di. Tangka ke ante? Tangka ke netum ke la ration card do pu amatsi tangka abang nangpi kedet. Ante la kangkir ka Ning kachingsam alam abang ke ahok lo je alanglitum ilitum rong sosor abang ke ene police pulote phere mimi phere duk phere kaphere atum si ong. Sitame non nanglitum nangjalin lo, vanglin lo, pen ke nanglitum nangkerap ya thana ason nangkerap apot sitame nelitum, nelihin, nelitum arong abang ke neli ning kangsam pensi nangtum aphan nangchodengdun lo lapen ansose nangkerap thuthek aphansi nangtum social media atum sitame bor-ipon nangpo. Lapen thana asor aphan sitame nelitum chu. Kerap kepajirdam ajaimek along Hamren Police Station OC, Second OC Nayan Jyoti Dihingia pensi pipajirpon. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon ik sinang. Start here, ride anywhere. Eastern Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkilan near Don Bosco School, Diphu 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokajan 78961 69021. For both Diphu and Bokajan, you can contact 9957988008, or you can mail isanmotorska@gmail.com. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu rongsopi Lower Dillaji Longki Inghi arong asarthe Longki Inghi ajirding klui pen keso kepangji ajok jangmi 30 ajo malom arong chevoijuilo. Alangli arong kachevoi ahut asopo bangphli, asopi bangkethom, adon arap, arong amekar lapen havar arat aphan che-o tekang. Kachiniji aphan kachethan kenangsot. Longki Inghi ningkan 1975 aningkansi rong asar arakom cholo. Non laso arong along don 70 an do. Alangli chom kachevoi ahut arta 70 an dolo. Penap Aru niphai 2 arnisi arong thonji. Den arong angkang kulat kangni atum date pi angkang lockdown apor ahut asontin ahormu ta ador kepabat aputhak Den Arong Bazar Committee atum pen mei kepadopon abirta pherangke James Malik pen nonjong birta nangpale. Covid-19 mate coronavirus akeso avur ajok angton pen kanghap klak apor ahut Den Arong ahithi, lohan, ok lapen alongtin akulat along kachojor kacholang ita, tin lapen cement haihai anta laso kangkir amen pen ale cho-endunsi penang anan ke anam pabat-o pen chojor rinti tanglo pu alam Den Arong Bazar Committee atum pen arjulongsi patumi mate Jangmi niphai 30 arni, arni kangsam apor Den Arong ahithi along amat isi mei pado. Labangso amei pen kerai atengsi chojor cholang longchotji. আপোনালোকে যিখিনি যদি 10 টকা ঠাইত আপোনালোকে 12 টকা ল'ব পাৰিব। আপোনালোকে পাইকাৰী যদি 15 টকা লয়, খুব বেছি আপোনালোকে 20 টকাত বিক্ৰী কৰিব পাৰিব। আৰু যদি সেইটো যদি আপোনালোকে নামানে, আজি যেনেকা পৰিস্থিতি দেখিছোঁ, সেই একেই পৰিস্থিতি দেখি পাব আপোনালোকে। গতিকে আমিতো আপোনালোকক বচাবৰ কাৰণেহে আমি আছোঁ। আমাৰ লাভো নাই, লোকচানো নাই। লছটো সকলো ৰাইজ, দোকানী, যে আমাৰ মানুহে লছ হ'ব। আজি বজাৰ কমিটি প্ৰেচিডেণ্টো লাভ নাই, লাভো নাই, লছো নাই। আজি মোৰে হওক, ভিডিপি হওক, সিহঁতৰ লাভো নাই, লছো নাই। কিন্তু আমি সমজুৱা ভাৱে আমি লছো হ'ব নালাগে, লাভো Kulat kangni atum sika 10 adim sika 12 lapen sika 15 adim ke sika 20 pen athak en longle. Lapen athak anam endet pulote bazar committee pen ingsai pon nangkokpo pusi bangso amei along cherai pon. Mei kepadopon along Den Arong Bazar Committee ameiphu Joysing Kro, chunbang Prodip Ingti, rat sai klembang Babusing Ingti lapen VDP ameiphu Situ Nath atum pen anparta laso angkang chojor cholang akulat tin ahemphu atum chetongdun. Covid-19 akeso avur pen kachingrai thekji aphan date pi angkang lockdown kepado ajok monit atum kecho kejun ahormu kachesik anta nonke kaduri ason nangmanlo. Lasi ong-edet seta Pranab Vidyapith School and Jubilee College atum pen pini Aru niphai 1 arni Hanjanglangso tovar kokthom along Hanjanglangso ahavar tekok teki heme jangre lapen kepoidet atum aphan akejoi pen sang lin pho, phurui athi lin ni lapen ingti lin don 200 atum aphan keron padopon. Laso keron asai along rat sai klembang EM barim Rajendra Rongpi, Kamalakanta Bey, Risur Hanse, Dhormo Teron lapen Somon Killing atum pen kachephai phupon lapen kacherap kachetodun ajok mesen pen pini sang han kaduredet atum aphan keron asai padoponlo pusi EM barim Rajendra Rongpi pen ningje. Bokajan LA angkang number 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Ram Singnar arong amekar Lindok Singnar achor Sangpi Amphu Terangpi cancer akeso kecholong lok ajok kedamtang 2019 aningkan pen Guwahati Doctor B Barua Cancer Institute alongsi bangso keso chelanglo. Lapen aphi thu Guwahati Aruna Memorial Hospital along sitame chiklo jonthom an se chelang pen melo pusi hem chevanlo. Bonsetame laso aningkan Thangthang achiklo pen puthot bangso keso cheso thudet ajok puthot Guwahati an kachepon thuji mate kachelang damji aphan tangka mahak kave lapen halapu lockdown pen ajok thangnat ta klem thekthedetlo. Lasi puthot keso kachelang damji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang lapen kachoningri pado. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sir aphan neli kesung keboi alam achi save asami chethan ingtung, lasi lapu ke neli pailo. Labangso neli pai keso lake cancer keso lake kedamtang 2019 aningkan alangphan neli ha Guwahati Doctor B Barua Cancer Institute pu along alangphan keso chelang dam alangphan ponlo, bangso keso hadak chelang chelang pen ako puthot Guwahati along thot Aruna Memorial Hospital pu along alangphan chiklo jon phli an hadak keso chelang damlo. Bangso kechelang pen melo, medet pen puthot hem chevangdet pen puthot ako pining 2020 February chiklo pen labangso keso nangchipur thu sir Tuliram Ronghang sir, CEM sir aphan neli nangphan kerap nangchehang thulo. Lasi bangso keso along nangrapdun vek tha sir, lasi mo thot nangliphan sitame arnam ahirjume pado thunang. Lasi labangso keso puthot neli Guwahati an kechelang dam thu thekji aphan nangli nangrapdun vek tha sir, lasi nangphan choningrilo. Lasi non ke keso abang sitame kecho sitame un-elo, kethur sitame un-elo, lang sitame chamos pen achi-o an ansi pajun thekchotlo, kaprek ason kethang sitame chot thekthedetlo. Lasi labangso keso along nangliphan choningri parpiklo sir, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sir. Alanglitum a contact number lake 600350545 6. Bank account number 3629071557 7. Lapen IFSC code lake SBIN0007051 henlo. Coronavirus akeso avur pen kachepajokji aphan detpi angkang chiklo ejon sose detpi angkang lockdown kepodo ajok Nijang Karbi Anglong Socheng havar Umdat arong arat atum kecho kejun aphan kesung kachetong nang arat aphan Dongkamukam Lightning Sports Club atum pen kerap kepajir dam abirta pherangke Kelvin Terang pen birta nangpale. Detpi angkang lockdown kepedo apor ahut rongso rongbot ajo anta hormu hortar ador keso pen kachonam long atum do. Lasonsi Umdat ahavar along ta hormu hortar ador kepebat pen sai chokje chonam nangkoklo pusi hadak kedo atum pen pherangke aphan pachinidun. Lapuson kesung ahavar along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Relief Fund amen pen kedamtang Jangmi 29 arni Dongkamukam Lightning Sport Club ameiphu Singdon Ronghang, kongchunbang Kiridhon Teron lapen ari asangho atum pen chelangsi Umdat ahavar an pali damsi don 126 ahemtun atum aphan kecho asang, kurui athe, kecho jangthu sang, dali lapen ingti heihui ning keme pen kerap pajirdam. Lason thakthaksi halapu Kolonga LP School along athanbangpi Sangpi Basanti Englengpi pen sitame amena jongjong aning keme pen kuthepi keparlo jasemet pen keboidet rong throk arat aphan sang, kurui athe, kecho jangthu, sabun lapen sa apo heihui kerap pajirpon abirta ripdunlong. Choret ador keso bang bongli akhei atum vanlo, ador keso chonam choretlo. Ko-an aso apor atum kenam ke? Netum apor ke nasi tarik 15 arni si nam longlo. Amatsi lin 25 pi ke si 805 ke mata netum nam longlo. Nam longlo, dei. Ingti lin 25 ta nam nangkoklo. Atum Dongkamukam asor pen akejoi ke asang netum aphan keduk keboi aphan kerap nangkepi nanglitum abang tin aphan kam kejinso. Nanglitum kerap thek bot neli choro palo. Kami ning kangtamlo. an pen, la-an akechung, la-an akeboi, la-an kachora pen cholongpo, nening nangkangsam dong. Pini Karbi Prime Time abirta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.